Сәлем, достар. Менің аты жөнім Аскеров Абай Болатханұлы. Жасым 11-де, Нұрсұлтан қаласынан келдім. Өскенде мен әнші болғым келеді. Мен дауысымды Димаш Құдайбергенов ағам сияқты деп ойлаймын. Себебі мен үлкен ноталарды айта аламын. Мен Қазақстан дауысынан бірінші орын алып, Қазақстанға танымал болғым келеді. Мен көрмей таңдау кезеңіне шығып барам. Маған сәттілік тілек қойыңыздар. Абайға тек қана сәттілік тілеймін. Тек қана алға, біз сенімен біргеміз. Сәлем. Сәлеметсіз бе. Есімің кім? Мен есімім Аскеров Абай. Ән айтудан басқа немен айналысасың? Ән айтудан басқа мен футболмен айналысам. Мәссаған. Кәсіби түрде ойнайсың ба футболда? Иә. Жалпы спортпен айналысқан жақсы көмектеседі. Қазір де сахнада орындайтын әніңе сенің спортпен айналысқаның өзің бір көмегін тигізеді деген ойдамын. Абай, жақсылап әніңді шырқа, ештеңеден қорықпа. Футбол алаңында жүгіріп жүрген сияқты жақсылап әніңді орында. Кесіп па? Иә. Yeah.